Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Ի Տէր զխաղաղութեան, ի Տէր աղաչեսցուք ընդ կեցոյ եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք։ Այսօր ուրախացեալ ցնծան երկինք բազմութիւն, ի տապակածից Սուրբ Եկեղեցւոյ, քանզի շնորհեցաւ մեզ Քահանայապետ յաւիտենից, ի լուսաւորել կաթողիկէ Սուրբ Եկեղեցի, փառք գալստեան քո, Տէր, այսօր իւր լուսոյ հովանի եղեր մեղքի պարծանք, քանզի թագաւոր երկնաւոր եկաւորի ի Սուրբ Եկեղեցի եւ զօր հրեշտակաց ծաւալեալ տօնել ընդ մարգարմայ այսօր քահանայապետ ճշմարիտ, աստուածային օրինօքն պատուեալ կանգնէ քառանկիւն սեղան խաչին, անշատապէս պատարագեալ, բաշխէ զմարմին եւ զարիւն ընդ մաքրապէս մերձեցարու փրկեալ ժողովուրդ, եւ հայցեցէք ի Քրիստոսէ, զի շնորհեսցէ զսամէս ընդ երկայն ցաւուց։ Միաբան. Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Ամենեքեան աղաչեսցուք զմարդասէրն Աստուած, զՏէրն մեր Յիսուս Քրիստոս, վասն ծառայիցս իւրեանց, որ փութացաւ սիրով հատանել զհերս գագաթան իւրով։ Վասն ծառայիս Աւետիսին, որ փութացաւ սիրով հատանել զհերս գագաթան։ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, վասն ծառայիս Դաւթի, Իւրով որ փութացաւ սիրով հատանել զհերս գագաթան։ Ծառայիս իւրոյ Սիփան, որ փութացաւ հատանել զհերս գագաթան։ Ծառայիս իւրոյ Րաֆֆիի, որ փութացաւ սիրով հատանել, Ժագ։ Զհերս գագաթան։ Ծառայիս իւրոյ Գորի, հատանել սիրով զհերս գագաթան։ Վասն Ռուբինի, որ փութացաւ սիրով հատանել զհերս գագաթան։ Որպէս զի տացէ սոցա զհոգին սուրբ, եւ բացցէ զաչս սոցա ամենայն հոգեւոր իմաստութեամբ, անցանելով ընդ երկրաւորս եւ հասանել ի լոյս քաղցրութեան երկնային ողորմութեանն, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցուսցէ եւ ողորմեսցի։ Տէր Աստուած մեր, նայեա յերկրպագութիւնս մեր եւ պահպանեա զծառայս քո զԱւետիսն, եւ զծառայս քո Դաւիթն, եւ զծառայս քո Սիփանն, եւ զծառայս քո Ժագն, եւ զծառայս քո Գորն, եւ զծառայս քո Ռուբինն, եւ զամենեսեան որք են ի կարգ պաշտամանս հաստատեա ի նոյն քո ի օգնականութեամբդ, որպէս զի անարատ սպասաւորեսցեն ի քո սուրբ եկեղեցի եւ հասանիցեն հանդերձեալ բարեացդ, շնորհօք Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի։ Տեառն մերոյ, որուն վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Եւ ընդ հոգւոյդ քո։ Աստուծոյ երկրպագեսցու։ Հրաչի քո, Տէր։ Ով Տէր, որ միայն սուրբ ես եւ ոչ ոք քեզ չափ, մի հայիր ի մեղս մեր, այլ անցո զցասումն ի ծառայէս քումմէ զԱւետիսէն, եւ ի ծառայէս քումմէ Դաւիթէն, ծառայէս քումմէ Սիփանէն, Ժագէն, Գորէն, Ռուբինէն, եւ թափեա ի սոցանէ զախտս մեղաց, եւ հանգո ի վերայ սոցա զշնորհս քո, եւ պահեա յամենայն փորձանաց, քանզի յընդարձակ քաղաքավարութենէն հօր մինչեւ ցայժմ շրջեր եմ ընդ լծով ծառայութեան քո, եւ էար զշնորհս քո։ Արդ որպէս եւ մենք տամք սոցա զնմանութիւն քո ի պսակիդ, այսպէս եւ դու յառաջեցո զսոսա առ ի լինել արժանի պսակի քո յերկնային հարքսդ, եւ ծագեա ի հոգի սոցա զհոգի իմաստութեան ի ձեռն Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, որուն վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա, պահպանէ զիս, ով Աստուած, քեզի ապաւինած եմ։ Տիրոջ ըսի. «Դուն ես Տէրս, քեզմէ զատ ուրախութիւն չունիմ»։ Ինչ փառահեղ են երկրի վրայ սուրբերը, ամբողջ փափաքս է անոնց հետ ըլլալ։ Բազմաթիւ ցաւերով պիտի հարուածուին անոնք, որոնք ուրիշ աստուածներու ետեւէն կը վազեն, բայց ես զոհերու արիւն պիտի չընծայեմ անոնց, անոնց անունն իսկ բերանս պիտի չառնեմ։ Տէր, դուն ես իմ ժառանգութիւնս, ինծի վիճակուած բաժինն է իմ բաժինս, դուն պիտի տաս ինծի։ ինծի վիճակը ինչ հաճելի է ինծի, իրաւամբ շնորհք մը, որ զիս հմտութեամբ կը լեցնէ։ Կ'օրհնաբանեմ Տէրը, որ իմ խորհուրդով կ'առաջնորդէ զիս, նոյնիսկ գիշերը զիս կը խրատէ խղճմտանքին միջոցաւ։ Միշտ Տէրը իմ դիմացս ներկայ ունիմ, երբ անիկա իմ կողքս է, ոչինչ կրնայ զիս սասանեցնել։ Ահա թէ ինչու սիրտս ուրախ է, հոգիս ցնծութեամբ մէջ է, եւ մարմինս վստահութեամբ կը հանգչի։ Որովհետեւ գիտեմ թէ զիս մեռելներու աշխարհին մէջ պիտի չձգես եւ պիտի չթողուս, որ քու հաւատարիմ ծառայիդ մարմինը փութին տեսնէ։ Կեանքի ճամբան ցոյց կու տաս ինծի, ներկայութիւնդ զիս ցնծութեամբ կը լեցնէ, եւ քո մօտդ ըլլալը յաւէտ երջանկութիւն է։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ, միշտ եւ ի յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Տիրոջն է երկիրը իր ամբողջ լիութեամբ, աշխարհը իր բնակիչներով։ Որովհետեւ ինք անոր հիմքը դրաւ ծովերուն վրայ, ովկիանոսներուն վրայ հաստատեց զայն։ Ո՞վ արժանի է Տիրոջը լեռը ելլելու, ո՞վ կրնայ անոր սուրբ տաճարին մէջ կանգնիլ։ Ո՞վ կրնայ անոր սուրբ տաճարին մէջ կանգնիլ, ան որ մաքուր է գործերով եւ մտածումներով։ Ան որ ստութեամբ ազատուր չեղաւ, նենգութեամբ երդում չըրաւ։ Այնպիսին Տիրոջը օրհնութիւն պիտի ստանայ, արդարութիւն պիտի գտնէ զինքը փրկող Աստուծմէ։ Այսպէս կ'ըլլայ աստուածապաշտը, որ կ'ուզէ քո ներկայութեանդ գալ, ով դուն Աստուածը մեր հայրերուն։ Բացէք ձեր փեղկերը, ով դարպասներ, թող բացուին յաւիտենական դռները, որովհետեւ ներս մտնէ փառաւոր թագաւորը։ Ո՞վ է աս փառաւոր թագաւորը, Տէրն է հզօր եւ անպարտելի, Տէրը պատերազմի մէջ անխորտակելի։ Բացէք ձեր փեղկերը, ով դարպասներ, թող բացուին յաւիտենական դռները, որպէսզի ներս մտնէ փառաւոր թագաւորը։ Ո՞վ է այս փառաւոր թագաւորը, ամենակալ Տէրը, ինքն է փառաւոր թագաւորը։ Աւետիս ծառայ, ի հեռացդ դարձի ի քէն, երկրաւոր ցանկութիւն աշխարհիս ամէն։ Ամէն։ Ծառայ Դաւիթ, ի հատանել հեռացդ դարձի ի քէն, երկրաւոր ցանկութիւն աշխարհիս ամէն։ Ամէն։ Սիփան ծառայ, ի հատանել հեռացդ դարձի ի քէն, երկրաւոր ցանկութիւն աշխարհիս ամէն։ Ամէն։ Ժակ ծառայ, ի հատանել հեռացդ դարձի ի քէն, երկրաւոր ցանկութիւն աշխարհիս ամէն։ Ամէն։ Ռուբին սարկաւագ, ծառայ։ Գոր ծառայ։ Գոր ծառայ, ի հատանել հեռացդ դարձի ի քէն, երկրաւոր ցանկութիւն աշխարհիս ամէն։ Ամէն։ Ռուբին ծառայ, ի հատանել հեռացդ դարձի ի քէն, երկրաւոր ցանկութիւն աշխարհիս ամէն։ Ամէն։ Ունկն դրէք եւ տեսէք, զոր կ'եղանակէք բերանով, հաւատասցէք եւ սրտիւ, եւ որոց հաւատաք, սրտիւ ըսնոսին եւ գործով ցուցցէք, ապա առէք սաղմոսարան ի ձեռն։ Ձեռքերնիդ բռնէք։ Բռնէք, բռնէք։ Որ կոչէ ձեռս հեռացեալքս ի հարսանիք քո միասին, ըմպելս բաժակ իմաստութեան, ի ձեռն սրբոյն Գրիգորի, բարեխօսութեամբ զօրաւորեալ մեզ Աստուած։ Ընտրեցի ես ընդ աղբ գալ ի տան Աստուծոյ, որպէսզի Որպէս սիրելիին յար քո Տէր զօրութեամբ, ցանկայ եւ փափագին անցնիմ ի գաւիթս քո։ Սիրտս ու մարմին ցնծութեամբ կ'օրհնեն քեզ, անմահ Աստուած։ Ճնճղուկներուն իսկ բոյնը կը դնեն քով, ծիծեռնիկները հոն բոյն կը շինեն իր ձագերուն, ամենակալ Տէր, իմ թագաւորս եւ Աստուածս։ Երանի անոնց, որ տանդ մէջ կը բնակին, որովհետեւ անդադար քեզ պիտի օրհնեն։ Երանի անոնց, որոնք դուն ես օգնականը։ Կը նախընտրեմ գաւիթը մէջ իմ անցուցած մէկ օրս, քան թէ 1000 ուրիշ օրեր գաւիթէդ դուրս ապրուած։ Շատ աւելի կը նախընտրեմ Աստուծոյս տան սեմին կանգնիլ, քան ամբարիշտ մարդոց տուները բնակիլ։ Որովհետեւ Տէր Աստուած մեր արեգակն ու վահանն է, շնորհքն ու փառքը Տէրը կու տայ, որեւէ բարիք չի զրկեր անոնց, որոնք անբիծ կեանք կ'ապրին։ Ամենակալ Տէր, երանելի է այն մարդը, որ քեզի կ'ապաւինի։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Առէք ձեզ հրաման լինել աւելածու ի տան Տեառն եւ ի գաւիթս Աստուծոյ։ Բոլորդ բռնեցէք։ Լոյս ի լուսոյ, ծնունդ եւ ծագում, որ եկիր ի խնդիր մոլորեալ աշխարհի բնութեան, զոր ընդ խաչին պարծէք ի վերայ ուսոյն, մաքրեա զմեզ ի մեղաց մերոց։ Աղաչեսցուք բոլորով սրտիւ զԱստուած, ամենակալս Հայր մեր, որպէսզի տայ ձեզ զօրութիւն ծառայիս, Աւետիսի, Դաւթի, Սիփանի, Ժակի, Գոռի, Ռուբինի, զոր հրաւիրեցայ ի պաշտօն դռնապահութեան, ուղիղ գալով ի կարգի իւրում, ի տիւէ եւ ի գիշերի, յերեկոյեան եւ վաղորդայն եւ ի հասարակաւուրն, ի գիշերով զանուն Տեառն մեր Յիսուսի Քրիստոսի, որ եկն եւ թագաւորեաց յաւիտեանս յաւիտենից, կեցուցցէ եւ ողորմեսցի։ Դու Տէր Աստուած, Հայր սուրբ, որ կարօտ ես յաւիտեանս ամենայն սրբոց քոց, պահպանեա զծառայս քո զայս զԱւետիսն, եւ զծառայս քո զայս զԴաւիթն, եւ զծառայս քո զայս զՍիփանն, եւ զծառայս քո զայս զԺակն, եւ զծառայս քո զայս զԳոռն, եւ զծառայս քո զայս զՌուբինն։ Ի գործ Հօր ձեռնադրի երդմնեցուցչութեան, որպէս զի զօրացուցին բարբառով բերանոյ հալածել զպիղծ ոգիսն, եւ զաղտեղիս եւ բռնադատութեամբ արտաքս ձգել զնոսա ի մարմնոց եւ ի հոգւոց մարդկան, եւ լինել ճշմարիտ առողջարար եւ բժիշկ եկեղեցւոյ քում սրբոյ ի ձեռն սուրբ շնորհացդ, զոր նմա զօրութեամբ ի պաշտօն կարգեալ գործոյ իւրոյ ի սուրբ եկեղեցիս, եւ տուր սոցա զվարձս հաւատոյ պաշտպան իւրոյ ի գործս այս յարքայութեանդ երկնից, եւ քեզ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Այսպէս արա, որպէս թէ յամառս ունիս տալ Աստուծոյ վասն այսօր գործոց, որ լինին ի ներքոյ փականց բանալեացս, զոր տուաք ի քեզ, պատրաստ կացէք եւ աղօթեցէք ի բանալ եւ ի փակել զտունս եկեղեցւոյ։ Կացո եւ օրհնեա, օրհնեա Տէր։ Հաճեսցուք զԱստուած, զՀայր ամենեցուն, վասն ծառայից իւրոց, Աւետիսի, Դաւթի, Սիփանի, Ժակի, Գոռի եւ Ռուբինի, որ առնուն զկարգն ընթերցողութեան, որպէս զի յայտնեսցէ սմա զօրերս իւր, եւ զօրացուցե սա ընթերցմամբ յայտնել ամենեցուն, որ կան ի սուրբ եկեղեցի։ Տացէ սմա, զոր միանգամայն ընթերցուն շրթամբն գործով կատարել ի փառս անուան իւրով։ Ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցուցցէ եւ ողորմեսցի։ Դու Տէր եւ իշխան Հայր Սուրբ, որ ունիս տէրութիւն յաւիտեան ի վերայ աշխարհի, հեղ շնորհս քո ի վերայ ծառայիս Աւետիսի, հեղ շնորհս քո ի վերայ ծառայիս Դաւթի, հեղ շնորհս քո ի վերայ ծառայիս Սիփանի, հեղ շնորհս քո ի վերայ ծառայիս Ժակի, հեղ շնորհս քո ի վերայ ծառայիս Գոռի, եւ հեղ շնորհս քո ի վերայ ծառայիս Ռուբինի, որոնք եկան ի պաշտօն ընթերցողութեան, տուր զգաստութիւն սոցա յամենաժամ հօրենս քո, միշտ խորհել ի սէր պատուիրանաց քոց, եւ գալ ի պաշտօնս հօր ձեռնադրի, զգաստութեամբ խօսել զբանս քո ի սուրբ եկեղեցի եւ առնել սուրբ գործով, եւ մաքուր սրտիւ խորհրդակցել ժողովրդեան քում, եւ ուղղել զսուրբ եկեղեցին յունկնդրութիւն պատուիրանաց քոց։ Ի ձեռն Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, որուն վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Առէք զգիրս զայս եւ եղէք աստուածային բանին պատմող եւ տեղեկացէք նոցին։ Եթէ ուղիղ մտքով եւ հոգւով զգործս ձեր պաշտէք, կալցէք բաժին ընդ ժողովս սրբոց եւ սիրողացն Աստուծոյ։ Եւ դուք, եղբայրներ, որ լինիք ընթերցող ի տան Աստուծոյ, զգործս ձեր զգուշութեամբ կատարեցէք, եւ Աստուած, որ առատն է, տայ ձեզի ողորմութեան իւրոյ շնորհս ի ձեռն Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, Որդւոյ իւրոյ եւ զօրութեամբ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Տէր, որ գթութիւնդ քո զառատեղէր ի մեր սրբոց առաքելոց քոց, աղաչելով սոցա ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք, ընկալքեցո եւ օրհնեա, օրհնեա Տէր։ Եղբայրք պատուականք, բոլորով սրտիւ աղաչեսցուք զմարդասէր Աստուած, զՀայր ամենակալ, տալ իմաստութիւն ծառայի քո Աւետիսի, Դաւթի, Սիփանի, Ժակի, Գոռի եւ Ռուբինի ի գործ երդմնեցուցչութեան, որպէս զի կարող լիցի Հոգւով Սրբով հալածել զդեւս ի մարմնոյ եւ ի հոգւոց մարդկանց, եւ երդմամբ հրաժարացուցանել եւ բռնադատութեամբ իւրով արտաքսս ձգել զնոսա ի մարմնոց եւ հոգւոց մարդկանց։ Շնորհօք միածին Որդւոյ իւրոյ, Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, կեցուցցէ եւ ողորմեսցի, օրհնեա Տէր։ Դու Տէր Հայր ամենասուրբ եւ անթաղ Աստուած, տուր զօրութիւն ծառայիս քո Աւետիսին, տուր զօրութիւն ծառայիս քո Դաւիթին, տուր զօրութիւն ծառայիս քո Սիփանին, տուր զօրութիւն ծառայիս քո Ժակին, տուր զօրութիւն ծառայիս քո Գոռին, տուր զօրութիւն ծառայիս քո Ռուբինին, ի գործ հօր ձեռնադրին երդմնեցուցչութեան, որպէս զի զօրասցի բարբառով բերանոյ հալածել զպիղծ ոգիսն եւ զաղտեղիս եւ բռնադատութեամբ արտաքս ձգել զնոսա ի մարմնոց եւ ի հոգւոց մարդկան եւ լինել ճշմարիտ առողջարար եւ բժիշկ եկեղեցւոյ քում սրբոյ, ի ձեռն սուրբ շնորհացդ, զոր առատ տաս յերկնային պարգեւացդ, Տեառամբ մերով Յիսուսիւ Քրիստոսիւ, որուն վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Ընկալէք եւ ամփոփեցէք զգրեալս աստ ի միտս ձեր, Քանզի տամ ձեզ հրաման դնել զձեռն ձեր ի վերայ հիւանդաց, եւ որքան ի մկրտութիւն հրաժարեցուցանել եւ գոհութեամբ փառաւորել զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգի, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Փառաւորեալդ փառօք Երրորդութիւն Սուրբ, փառաց արժանի արա զծնեալ աւազանա երկնային քո ժառանգութեան։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք, ընկ հանգեցո եւ օրհնեա, օրհնեա, Տէր։ Եղբայրք սիրեցեալք, աղաչեսցուք զԱստուած, զամենակարող Հայրն, զի տացցէ ծառայից իւրոց, Աւետիսի, Դաւթի, Սիփանի, Ժակի, Գոռի եւ Ռուբինի ձեռնադրութեամբ առնուլ չորրորդ աստիճանն շնորհս, առ ի լուծանել զջահս, լինել լոյս հոգւով, օգնականութեամբ Աստուծոյ Հօր, Եառն եւ մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, կեցուցցէ եւ ողորմեսցի։ Օրհնեա։ Տէր Սուրբ Հայր ամենակալ եւ Աստուած յաւիտենական, որ զմիածին Որդիդ քո զՏէր մեր Յիսուս Քրիստոս առաքեցեր յերկիր, որ եւ առաքեաց զաշակերտսն իւր, եւ լոյս անուանեաց զնոսա աշխարհի, որք զամենայն տիեզերս լուսաւորեցին, եւ խորտակեցին չար դեւսն, զսպան